head vaatajad, küllap olete teiegi mööda Eestimaad ringi sõites näinud ilusaid palkmaju. Kuidas aga sellist maja ehitada? Selleks on täiesti omaette kursus olemas. Luua metsanduskool on tuntust kogunud nii metsameestele kui aianduhuvilistele mõeldud täiendusõppekursustega. Metsa ja maaga sina sõprust otsiv inimene leiab siit koolist hulga vajalikku. Meie oleme seekord kursusel, kus küll õpitakse ka palkkonni ehitama, aga peale selle muidki väiksemaid palkrajatisi. Kahenädalane kursus on mõeldud viiedele, kes tahaksid hakata ehitama puhkemajanduslikke väikevorme. Pane nüüd kinni. Ja. On, aga miks ta nii rabeleb sul? No, nii, et need nüüd ülemärgitud kohad, mis on, et need selle peitliga ära täidaks. Kuidas meistrid teevad, et osa märgivad võib-olla nii-öelda vanamoelised vana rauaga kohe või siis kohe sirkliga, aga siin algajatel on asi lihtsam peitel kindel asi, millega tuleb asi kindlamalt välja. Metsandus ja ehitus tunduvad väga mehised alad, aga siin kursusel on 10 osavõtja hulgas ka 2 naist. Täna tõsi küll on kohal üks, aga tema arvab, et midagi konti murdvat ühel puitehitiste kursusel küll ei ole. Natuke oleme puukuju vestnud ja raamatupidamisest kuulnud ja et ei ütleks, et üks käsi konti murrab. Kas selleks on mingit erilist annet ka vaja või saab iga üks hakkama, kui juhendaja käel õppida? No, elus vist on alati niimoodi, et teatud asjadeks, et hästi meesterlikult midagi ära õppida ja teha vist, peab vist olema midagi antud. Aga ütleme, no, heaks tegijaks võib alati saada, kui püüelda selle poole, aga meistriks saavad ikkagi vist niisuguse, no, kus kaks asja käivad kokku, nii-öelda see püüe ja väike niisugune käeline osavus ka. Kõige mugavam asend ja täpsemini saab lõigata, kui saeplaadi hoiate vertikaalselt langevas, et sa ei pea mingi murde asendid plaadil hoidma. Siin on õpetatakse ametid, mida mul vaja on. Kuna ma käin metsatööl ja siis on saekasutus väga elementaarne. Selle sain raiemeeste kursuselt. Siis ohtlikud puud lõiksin liini alt puid, selle sain sealt. Ja raieeritingimused ja nüüd palkmaja ehitus. Ja. Nii et kõik need oskused on ikka nagu praktilisse kasutusse läinud? No, loomulikult, ma ei läheks ju õppima, ma ei tea, kudumist, kui ma ei hakka nii kuduma, et selle jaoks on teised inimesed. Elujärg on seal maal, et vist tuleb maavanaemaks hakata, et minul oli maavanaema ja ei tahaks, et minu lapselapsed kunagi sellest lõpust ilma oleks. Otsustasime, et papiga tasapisi maale kolida. No seal on selliseid oskusi vaja, aga võib-olla ikkagi sellise traditsioonilise maavanaema imidži juurde see ei kuulu, et ta palkmaja ehitab. Ei, no vähemalt aru peab ikka saama, mis need mehed räägivad ja mis seal toimub. Ja kui vaja, siis peab ikka kuskilt õigest otsast kinni hoidma ja õige asja meestele kätte andma. Esimene tund teooria tund peal näiteks materjali jagamise kohta, millest mina ei teadnud nagu mitte midagi. Et kus, millise palgi osast võtta, millist lauda, kuhu teda kasutada. Et kui see on lauavirn, siis sa oskad sealt lauavirnast välja valida materjali, et võt, selle pane nüüd maja alumesse ossa, selle pane ülemesse ossa, see läheb kandetalaks, see läheb püstalaks. Sest muidu on ju lauavõnniteks, aga võtate lammid. Aga ei ole niimoodi. Selle kursuse kohta võib südame rahuga öelda, et siit saadud teadmisi ja oskusi vaka all hoidma ei hakata. Ka praeguse kursuse juhendaja õppis omal ajal teiste meistrite käe all. Tõsi küll, kursusi tollal ei korraldatud. Kunagi noore mehena võtsid vanad meistrid õpipoisina kaasa ja siis säält nad niimoodi pärinevadki. Järgjärgult on siis saanud seda asja nagu arendada. Ütleme, vene ajal, noh, noore mehena ma nagu elasin ju nõukogude ajas, eks ole, siis neid oskusi eriti, noh, nagu ei vajatud. Aga oli moment, kus ma lihtsalt sattusin kokku ja nii kui öeldakse, väga tänulik nende vanadele meestele, kes seda asja veel siis oskasid teha ja nüüd ma siis püüan ise vaikselt ja olen edasi arendanud ennast. See on teil päris ilust, eks ole, mulle tundub. Vaata, kuidas nüüd loodiga on. Noh, õppin mehed ka. Kui niimoodi külg külje kõrval praktilise tegevuse käigus õpitakse, siis tekivad ka õpilase ja õpetaja vahel südamlikumad suhted, kui auditooriumis vaid loengut kuulates. On olnud väga toredaid lugusid siin, kuidas inimene õppis näiteks siin samuti balkonni tegemist ja läks koju, alustas siis piknikupingist, liivakastist ja saatis need pildid õpetajale seal stendi peal on muide nad näha, et ta oli oma
tulemustele üpris uhke ja noh, tahtis näidata õpetajale, et näed, ma olen nüüd võimeline ise tegema. Ase vist natukene seda poolt veel. Veidi palju on kinni. Näed, see kild peaks enam vähem tulema ära. Näed, siit kuskilt lei keskelt väga. Näed, lase siit oksa kohalt korra läbi veel. Siia kursustele on mul tulnud näiteks väga erineva inimesiga. Ja eks ole tipi lõpetanud ehitusinsener. No, ja ikka hakkavad nullist peale. Ikka hakkavad palju maja ehitust nullist peale, nii et täiesti, noh, nagu mõtled, et utoopia selles mõttes, et ka ehituskoolid ei õpeta. Praegu lükkad selle laastu siit põhjast ära, sügavust on mailm, eks ole. Aga meil on seda kaart vaja saada. Näed, siit servast kohe joone äärest. Kui ikka kirvest põiki ja näed lõikama. Kirvest hakkab lõikama näed ilusat laastu. Nädal tagasi näiteks tuli üks inimene meile, kes ei ole palkmaja ehitamist õppinud ja rääkis õpetajale, et ta oli ostnud siis erinevaid palkmaja ehituse raamatuid, aga no raamatu järgi ei saa ega saa. Et kas saaks lihtsalt tulla üheks päevaks, et aega ei ole ja nii palju tegemist ja õpetaja siis ütles, et nüüd palun tule. Ja siis, kui nad siin päevots olid koos toimetanud, rääkinud, proovinud oma käega asju läbi, siis ta oli öelnud, et nüüd ma hakkan lihtsalt aru saama isegi, et mis nad seal raamatus kirjutavad. Ilmselt inimestel on huvi tekkinud jah, selle niisuguse vana ehitustiili vastu ja meil on kasutada ka väga head, ütleme, tehnilised võimalused, mis annavad sellele protsessile ka nii-öelda kiirema protsessi. Noh, muidu, ütleme, omal ajal tehti teda paraktiliselt nii-öeldakse kirve ja peitliga, aga nüüd on see head kiired mootorsaed pluss seal veel igasugused muud seadmed juurde, nii et tööprotsess on kiirem. Tänapäeva inimene on kärsitum selles mõttes, et asja on vaja kiiremini teha, siis tänu nendele aparaatidele on siis see tööprotsess ka tükimaad ikkagi kiiremaks läinud. Analoogilist tööd teha ka saega ära lõigata, see, et ei pea seda kirvega tegema, aga noh, ma ei tea, mulle tundub, et kursantidele praegu, mis meeldib natukene see vana ja mentaliteet, eks ole, kirvega proovida need asjad ära teha. Olete Luua koolis varem ka mõned kursusel käinud? Jah, ikka samamoodi, et reklaam meili peale vaatan, et kasulik asi ja ei ole pettunud. GPS-i kasutamine oli metsa raieksiks. Omal mets pisna suur. Ja hooldusraies käisin ka. Lihtsalt räägiti metsa hooldusest, mitte just seda saetööd, aga just. Käisime metsas ringi ja vaatasime, et siin metsas võiks need puud välja võtta ja need jätta ja niisugune, et oma metsas oskal ikka perenaise pilguga vaadata. No, maal elanud vaja ikka siin ehitada ja teha ja liivakasti nõutakse juba mitu aega mu käest. Kas see siis ongi esimene asi, mis tuleb nii-öelda pärast kursust kohe oma käega valmis teha? Jah. Esivanemate kombe kohased kumera peitliga natukene, kui on vaja, näete sellised kohad ja saame asja ilusti. See läheb praegu käikuma. Jah, nii. Tõsta. See läheb välja ja paika. Mis see järgmine kursus siis Luua metsakoolis on, mis te plaanite võtta? Ma ei teagi, ma mõtlen, et järgmine, mis võiks olla võibolla maastiku kujundus, et õue peale mingit kõnni teid teha või midagi sellist. Et noh, see on ka nagu plaanis, kui ma käin ja vaatan nainega karjub, et miks ei tee, noh, ei mõista ju. Aga mida ei mõista, seda on enamasti võimalik õppida. Neil, kes tunnevad huvi metsanduse, aianduse ja loodushariduse vastu, tasub aegajalt kiigata Luua metsanduskooli kodulehele. Seal on kirjas, milliseid koolitusi lähiajal kavva võetakse.